Ubah warna rambut Mio jadi pirang. Oke deh cinggu, langsung aja kita ke tutorialnya ya. Ini Sakura mau ganti dulu bajunya Mio ke baju winter cloth 2. Nah yang ini ya teman-teman. Oke lanjut, ini langsung aja kalian tampilin Zabuton di property dan kalian ubah material Zabutonnya jadi glass. Setelah itu Mio tinggal duduk aja. Berikutnya ini kalian balik lagi ke Zabuton, scroll ke bawah, di situ ada material position. Kalian tekan X plus 2 kali, terus X min 9 kali. Berikutnya tekan lagi X plus 4 kali. Dan terakhir tekan Y min 4 kali. Dan tada teman-teman, rambut pirangnya Mio udah jadi.